C'est pas vrai tout ça, c'est pas possible. Tu mens, Sacha. Si, Camille, tout est vrai. Mais pourquoi? Ton fric. Ton putain de fric. J'ai quitté mon bled pourri pour une seule chose. Te retrouver et te prendre ton argent. Tu m'es tombé dans les bras comme une poire. T'étais si heureux de te découvrir un frère. On aurait pu s'entendre tous les deux. C'est devenu plus compliqué quand tu m'as affirmé que l'argent, on n'y touchera pas. Le fric de papa? On n'y a jamais touché, on n'y touchera jamais! Il porte la poisse, mamie l'a toujours dit, il est maudit! Hé, tes délires! La peste, le pouvoir, la malédiction! Mais dans quel monde tu vis, mon pauvre Camille? Tout ça n'existe pas! C'est quand tu m'as raconté ton secret, ton obsession de te venger, que là, j'ai compris que j'avais un truc à jouer. Il n'y avait plus qu'à passer derrière toi et les tuer, vraiment. Après, il n'y avait plus qu'à mettre les flics sur ta piste. Là aussi, c'était bien engagé. Une fois qu'on t'aurait mis en taule jusqu'à la fin de tes jours, je t'aurais demandé de me confier ton argent. Tais-toi, Sacha. J'ai passé des années à me taire. Maintenant, c'est fini. Tu comprends ça? Le bâtard, il ouvre sa gueule maintenant. Tais-toi, merde! Non, non, je me tirerai pas. Tu sais quoi? Ma mère et moi, on a vécu dans la crasse, dans la misère. On a été humiliés. Tais-toi! Hein, hein, sa fortune, son or, son amour, son argent. Et sa mort aussi, Sacha, sa mort. Je te hais, autant que je l'ai haï. Je te hais. Sacha!